Pini Thangthang niphai 16 arni Diphu Rengbonghom Higher Secondary School along senior journalist Kangbura Singnar ahin pen kaselam pon Rengbonghom Higher Secondary School Ruptalin Katalon amen pen isi documentary Karbi Anglong Inspector of School Biren Singh Ingti lapen Assistant Inspector of School Katharson Ingti arideng pen kangpu pon. Rengbonghom Higher Secondary School kedamtang 1972 aningkan pangni pondet aphi pining anke ningkan 50 nangchoksi Sertalin Katalon ajaimek dengponlo. Pini lethot setame Sertalin Katalon pen pachetongdunsi documentary ingpu ponlo. Bangso amei along Rengbonghom Higher Secondary School a Principal Longsing Timung pen mei chepahemphu ponsi kachetongdun alohi atum aphan karcho pado ponlo. Bangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Inspector of School Biren Singh Ingti, Assistant Inspector of School Katharson Ingti, Senior Journalist Kangbura Singnar, thanbang lapen penang an lo kacharli osomar atum chetongdun. Bangso amei along alohi atum pen lo kacharli bom ariso ejang atum lo kacharli ahut apor ke inghonpik nangji. Toklang kacharli bom ahut rat asai kapathu lun kelun heihui setame ning kehang ateng pen mangponvetsi apor chipipon nangji. Setame toklang kacharli aphan apor chipivek nangji pusi mei along Assistant Inspector of School Katharson Ingti pen thanpon. I'm pleased for being invited me here at Rengbonghom Higher Secondary School with Inspector School Biren Singh Ingti for the invitation of this documentary CD directed by Kangbura Singh and produced by this Principal Rengbonghom Higher Secondary School. So the CD is based on about the school. It's being conducted by Kangbura Singh. And on the occasion of this Golden Jubilee, the school was established in 1972, and now it's completing 50 years. So I'm very thanks to the principal for being invited me, and we have a short function here, and with all the students which attended around more than 50 to 60 students were attended with other teaching staff. So thank you, thank you very much. Thanbang atum nangkethan alam, lo kacharli atum kaike kekroi pensi toklang charlidun pamesi mesen ahamphang pinchong nangpo. Rengbonghom Higher Secondary School pining an ningkan 50 arta plengtanglo. Laso adak an kejoike penle la-an aningkan nangkepapleng kali. Aningkanvang setame akimi lo kacharli atum ke nangdobomlo. Bonta lo kacharli atum akenangsot nei ke school anongnam kemesen kevanji aphansi bor-i nangji. Lalote thanbang atum lo kethan akemang chunpo pusi IS Bidya Sing Ingti pen mei along thanpon. News report, Karbi Anglong Live.